Assalamualaikum kopisanangan om tabi Malaysia Madani miampai ko doho i Farizi Murinding. I kabar Dusun do sosodopon diti tadau ka-4, ka-27 tulan ka-6 do 2024. Karnival Pelajaran om Pisingilaan Teknikal om Vokasional TVET, National Training Week, NTW, kapanahak kosiwatan kumaa sosomikul ngai popoingkaas do ilaan karaja kopohompit do TVET. Kanou nogi ilo popoingkaas kopurimanan diolo kumaraja id kaganaan dilo montok monomboyo kogunoon maso-maso pomorunan. I monguhup Menteri kumaa Bain Menteri Datuk Nizam Abu Bakar Titingan minoboros, aboyan dit maan pohoro miampai magandad id pototonggop no koinan dilo manahak dot 10 pinsingilaan. Wokon nopo nga pinsingilaan kopointutunan sasakayan hybrid om pinsingilaan kotingaligan om kolidasan. Dalam minggu ini kita dapat latihan secara percuma dan sudah pasti ia akan memberi pengetahuan, meningkatkan kemahiran peserta-peserta yang boleh mereka bawa ke alam kehidupan mereka masing-masing. Jadi, saya berharap agar objektif dan juga matlamat program karnival ini akan dapat dicapai dan kita melihat agar kolaborasi seperti ini dapat diteruskan di masa-masa akan datang. Norobaan yau dot kapabaran soira nopo nga pinopoimagon Karnival TVET National Training Week id Kolej Komuniti Tawau. Ababayan pinisokodungan karaja miampai kompani Kesuma om HRD Corporation dilo, lasanon kapanahak lobi ogumu pinsingilaan dit kosudong kogunoon dot pomorunan. 200 sumikul tahfiz nokopupus Sijil Pelajaran Malaysia, SPM, om tulun ginumuan di tinumanud id pinsingilaan dilo gisom do tadau Minggu ko-30 tulan ko-6 iti. Poingosomon do perintah pogun program Struktur Karaja Tanah Adat Pogun Sabah, Pantas, id pogun diti. Babayan dilo wokon gisaman tosonong manalasai karaja ngai ponipangan tanah adat pogun NCR id Sabah. Nokointalang dit kumoduo do Bain Menteri Datuk Seri Panglima Doktor Joachim Gunsalam dot kopolobusan garan do tanah dilo papahanud mogigion ngai koinan poburud tanah diolo. Setiap kampung perlu ada satu AJK sebab kita tidak mau yang setiap individu akan berkerumun di pejabat PPST untuk membuat permohonan. So, untuk memperhalusi, melicinkan semua ini program atau pelaksanaan ini, setiap kampung itu perlu ada ahli jawatankuasa pelaksana dan bersama-sama dengan ketua kampung. I Datuk Joachim minoboros soira nopo nga tinumanud sesi panambarasan om pinangintangan ponipangan program Pantas Zon Turuntungan. Lobi 800 mogigion ngai mantad walu kampung di tinumanud di sesi panambarasan dilo di kikoutuson minanahak kinopoilaan karait ababayaan Pantas kaampai no pongoturan di pokionuon mangapalaid garan tana. Kiharo mogisusuai poginumbalan papanau Pantas lobi-lobi kopokionuon tana di kopilapau. Id Yayasan Nur Jauhar, YNJ, tumilombus ogirot papanau pargatan ngai kotundunan om montok tulun id pogun diti. Kaampai no monguhup tulun ngai susah om kosisilam. Dit pogulu 24 tulun di nakaramit do surat kapakarajaan dot purud Yayasan Nur Jauhar, YNJ, pinatahak di Molohingon Tagad Pogun Tun Doktor Juhar Datuk Mahiruddin id Istana Seri Kinabalu. Mantad ginumu dilo 17 puru laid om turu puru dot wagu. Ontok norubaan dot kapabaran i ponorikohon YNJ, Brigadier General Datuk Alhamra Tun Juhar, kikalansanan dot kinapakarajaan di puru ngai dot wagu dilo do kouhup poburud YNJ miampai lobi kiwayad papanau kaparagatan ngai yayasan. Semoga ahli-ahli baru yang dilantik ini dapat memberikan sumbangan kerana mereka ini adalah sukarela menawarkan diri untuk membantu yayasan bagi membantu kerja-kerja amal yayasan. Dan saya harap segala kerja-kerja amal yang mereka telah bantu dapat sampailah kepada golongan-golongan yang kita telah target dan sampai kepada sasaran tersebut. Id kinaantakan dilo pinatahak pinonguhupan kinumuad 32 tulun nakaramit i tulun Mualaf Hidayah Center Foundation, Raan Kota Kinabalu om tulun ngai do osusa. Pinonguhupan dilo sabaagi pongusub diolo tumilombus paralom toilaan agama Islam. Fungsi utama adalah memberi sokongan kepada golongan-golongan saudara baru dan dalam masa yang sama, keluarga-keluarga yang bukan Islam lah. Kita antara aktiviti yang di center buat ni, kita ada beberapa elemen yang penting, iaitu unit pendidikan, yang mana kita sangat mementingkan pendidikan para mualaf ni, sebab ini adalah merupakan elemen yang penting. Once bila orang masuk Islam, ilmu adalah satu perkara yang penting. YNJ papaharo'd ababayaan Ziarah Kasih montok rumuba'd 30 tulun osusa id Kinarut. Ababayaan irad ilo maan potilombuso' kumaa'd pipiro watas dot suwai irad dot Kota Marudu om Kudat miampai'd pongohupan karaja'd Konsul Sina. Kaampai no monuridong dot walai pambasaan buuk om longko'd koontonodon do sikul ngai'd nopili'. Pinokianu bogian bank monguhup do tulun momoguno momili kapalasan kousinan di mongoi pomoli sasakayon. Suwai ko dilo, pinokianu nogi bogian dilo mogihum oginsaman do suwai moi kaanu tulun momoguno id au songkuro kohimbogui momili sasakayon diolo dit au mongontok ponguturan kapalasan kousinan ogirot. I puru'd walai Godangan Pogun Adun Inanam, Pito Galim, minoboros ki haro't kinoisoriban ginumu'd pomolian do sasakayon dit kapanahak do waya' kumaa'd kadagangan sasakayon id pogun idti. Saya dimaklumkan sekarang, penjualan kenderaan, rata-rata penjualan kenderaan di Sabah ini terkesan penurunan disebabkan masalah pihak bank terlalu teliti, terlalu melihat kepada situasi kekuatan kewangan seseorang itu sebelum meluluskan. Saya mencadangkan supaya adalah sedikit kelonggaran kepada pemohon-pemohon pembeli-pembeli kenderaan supaya perniagaan kenderaan ini akan lebih rancak dan pada masa yang sama akan membantu peminat-peminat kenderaan. Norobaan yau'd RTM id Kinaantakan kinopoimaganaan dot iso' sasakayon koiyonon id Kota Kinabalu. Kipomusarahan yau kumaa'd tulun padagang ngai' sasakayon moi'd poposuang do sasakayon dit miongoi'd kongoyo'd tana' om geografi id pogun idti. Id stesen ginoriz hidro Tenompangi koposodia pobobi 66 megawatt kapanahakan lotirik kumaa sistem grid Sabah. Torowong pohompus id 4.4 kilometer dilo nolitan solinaid do sontoun do mantad tana' napayang ontok tulan ko-10 om kumoiso 2022 di nokopongintonod do au oguno i toinsanan turbin do ginoriz dilo ginoriz. Karaja ngai'd pembersihan do torowong dot baino id fasa pengumpusan. Karaja ngai'd pembersihan di 30 kuku maraja di Sabah Electricity Sendirian Berhad, SESB, momoguno'd kimia pinotomod om kakamot jangkaut. Gisom baino minomoguno ilo'd balanja'd osomok dot 60 riang ringgit. Dan yang paling mencabar sekali untuk menghidupkan Tenompangi adalah civil lah, kerana di dalam terowong penuh batu, tanah dan sebagainya. So, untuk kita clearkan tanah dan batu tu memang mencabar dan memerlukan masa kerana kita tak boleh menggunakan bahan letupan. Cabaran yang paling besar bagi kerja-kerja pembersihan terowong di Tenompangi ini ialah satu, penggunaan mesin yang mana kita terpaksa bekerja di dalam ruang terkurung. Yang kedua ialah runtuhan-runtuhan batu yang besar. Kita terpaksa menggunakan bahan kimia untuk memecahkan batu dan juga mengeluarkan semua runtuhan tu daripada terowong inilah. Stesen ginoriz hidro Pangi Tenom kiharo tolu turbin hidro. Kita punya sasaran adalah unit pertama pada bulan Julai ini, dan unit kedua bulan Ogos, dan unit ketiga bulan November. Tapi kita akan usahakan mana yang boleh untuk percepatkan lagi pembaikan tersebutlah. Soira' do opongo karaja ngai'd pembersihan, porisawo no stesen ginoriz kuasa dilo di tulu nabaal do stesen hidro sabagi'd kopogirotan dot kaanu kagu ilo'd papanau'd operasi. Montok mongilag kaantakan dot oulit kagu hilo, SESB kipomusarahan papasang kakamot pamarisa'd tana' id tisan dot konuluhon i somok dot terowong montok mongila'd kaantakan dot tana'd apayang. It unit kebersihan tanganak sikul bahagian sukan kokurikulum om toilaan Kementerian Pelajaran KPM papaharo minggu montok pelajaran montok kumoinsan nogi id Sabah dit maan pohoroi id SMK Elopura Bestari Sandakan. Babayan dilo kapaampai Sikul Sukan Malaysia SSM, Karaja Sikul Sukan Malaysia om Sikul Toilaan Malaysia. Wokon ponuang do tababayan dilo nopo nga panambarasan kopurimanan, kobolingkaangan sosial om karaja ngai mantad mogisusuai agensi porinta om institusi pelajaran suang nokoinon. I Molohing'on monguhup potunud bahagian sukan kokurikulum om toilaan, Nor Hamimi Othman minoboros, ababayan dilo lansanon kapanahak input kumaa sumikul ngai'd karait momili'd karaja dit miongoi'd korohian om kotontuan dot pelajaran soira kopupus dot pelajaran. Kita di sini, kita di bahagian sukan bersama dengan sekolah, kita bawa agensi-agensi itu datang ke sekolah memberi penerangan kepada mereka supaya mereka tahu, mereka sedar bahawa mereka mempunyai banyak pilihan untuk masa hadapan mereka. Ontok ababayaan dilo Sandakan FM dit nobian dit manager keselimbahan RTM Sandakan, Sugiman Rafai, o pinopolombus panambarasan karait kosiwatan karaja id kaganaan keselimbahan dit kapaampai mogisusuai kaganaan om surupud karaja dit posodiaon dot RTM. Tobpinai kou, ingkaa no habar Dusun do sosodopon tadau baino, pounsikou mantad doho i Farizi Morinding. Dari sungai hingga ke segara, Palestin pasti merdeka. Assalamualaikum, osonong sosodopon.